Lukka. O Lukka. Tam khai tong nwng? Phung jorani. Twi de khok? Aya, uff, ang khe tabuk si bachang. Lukka khe 5ta bachajak phungni. Phung jorani. Tini khe satung phaikha nala? Ba, tini se satung phaisio. 3 din watwi phaimani. Ha rok se rwngya khu. Mayung twi mangra se thangwi tongla sa. Ta phungo no tukui na man chawano, no? Tukui na sidi, miyan simi tukui jagya. Good morning, everyone. Hingke tabuk si bachao phungni. Baji khana 7ta rok. Tabuk khe ang phungni mui songna nai tongo, ta mui songnai hinkhe uko batema, batema mui songnai tabuk. First time songnai, waisa phano songya kho ang bai khe song. Uko mon kha naidi, uko thoyai thoto tok norok nukha na. Tabuk khe chasinai phungni mai, bok tight khe mai chasinai tabuk ang. Yang khe muya sramwi tongo. Buro muya mankha ba? Chwng bolongo thangwi nai phai tongmani tabuk. Nwng de? Kisa swkang watwi ni pore. Oh. Chwng tongmano. Chwng tak muya chagwi chana bagwi nai already. Chini muya ni size naidi. Ekdom chikon thik ase. Ero kotor bo tongo. Buko kotor, buko kotor. Isu kotor bo tongo. Oh. Phiya ba chwng tabuk obono chagwi khe chikon hinkhe besi interest nango. Ibo khe chwng abono chwng hantile chanai, abo khe norom ongkuknai. Oh. Chakhuio khe ibo khe thik. Chikon khe thik ta? Chikon khe thik. Kotor no chakhui chakhe thik bwla sa. Kotor, ha, kotor no chakhui chamano thik ase. Tokhono bosok kom ma chao. Oh, hingke chikon chikon khe bosok besi khe bosok kwbangma chao. Hingke chakhui mui khe sob somoi no bosok kurum kurum khe maro hangke, mawa thangke, besi aram nang ta, aram nang ta. Sip sip khe. Hanjari nai chwng tak swkang chikon no swnamnai. Erpore imno kisu ubur nai. Abo khe bai khe chanai se kotor kotor no la. Kotor kotor no khe imno hantle chanai. Hingke tai go kisu narwkjak bwtwi bo chanai. Bwtwi, hantele, tei chakhui. Chwng tinta item khe chanai. Tinta item khe chanai. Hingke bo swkang ebo khe chakhui ni bagwi da? Ebo chakhui ni bagwi jugal tongo. Ero kotor bo mix thanai. Chwng khe apatoto chikon no chwng swnamwi nai bosok bosok swkang naina gana. Oh. Muya bosok, sosui hai khe chanani khub. Bazaro paithani khe dam no? Bazaro hingke to chwng 200 tiya. Chwng to paisiya. Chwng bolongo thangwi si, bolongo thangwi si no, phai twi chaphai chwng. Phai twi chaphai chwng khe niji porishrom khlai, kosto khlainai chwng phai twi dei chwng chaphaio, chwng bazar ni paina nangya. Oh, abono chao ta. Tabuk dak twi song di. Dibor jora ni batha swprak nani. Chakhwi. Chwng ta jaga tei kisa wahan ba, wahan rok kisa ma bul khe ba. Belai belai tei sakha mun ta no. Thik wng ta. Abo tohon chwng tak decide khaiya ko, mane chwng nainan phan bari tong ko, mane chwng sram bai nagana. Sram bai nagana. Sram bai nagana khe chwng wak bahan twi nai, erpore khe ro dalogwi nai chwng ha chakwi. Gorom khe na. Gorom khe swprak nai. Mosori rok khe nai ha. Moso kisa heat rwnai. Erpore khe chini Wngko moi mosla hit khe rwnai, hai khe chwng cha tini. Ya, phungni simi watwi phaimani tabuk se thago chini yango watwi. Hwnkhe tabuk baji kha, 1ta rok baji kha. 1ta ni besi baji kha na. Hwnkhe diban bangwi chalaina bagwi bo swnam lai tongo chwng. Swnam laio? O swnam ya songwi tong. Wngkha omo khe chakomrani beson baji khlai tong, debono mai chanani. Mon paiya kho da? Kaisa tongo. Songnani bo kaisa task. Ang task song diboro tam tam mui bai mai chanai. Mui se kwrwi bwla. Ang khe tabuk tang baji khlai tongo. Tang baji khlai tongo. Ta nung khe mai se be kesa. Ani kangra baji naising liya. Mai kwrwi kha. Mui kwrwi de maisa. Beson bai simi. O, Batima mui. Batima. Gudok tong ble kisa, gudok thokjak si. Batima mui. Oro. Twi, twi phaila. Dogo mar khe thokjak phuru songmani amo khe. Batima mui. Iro. Tam tam hwnkhe muikhum rwjak, oh, muikhum rwjak. Muya tongo, alu tongo. Ekdom thokjak. Abo baganni. Ta angno tongmani, muikhun bo angno bolong twi phaimani. Ekdom thokjak. Batima chamiya hai phano kosto khe chai ma tongkha. Hai si maljak hai de bwkha bo maljiya bwla. Chwngbo chamani. Batima bo angno songmani. Thokjak. Mare mal, nung mani maljak. Ko lebu koita naina khwnai le. Oh, aswk ba lebu na. Ba mai bai pura mix khai sawa. नहीं, नहीं। जमुना, मुझसे ना हो पाएगा। Lebu nangya, lebu bai ba saglak dang. Nung si chaman phano ang to chai maya. Aw. Jukto de soman ba hai de ba. Ani ang rw baji o monnani nang sampakha. Watwi ni salya diba hai. O thango. Dakti ang rw baji mankha ang diba nang sasing. देखिए गाइस, क्या क्या आइटम है यहाँ पे। ये भाजी है, कांगड़ा का भाजी, और ये गुड़ोक है, ये मिष्टी कुमड़ा का बेसन है, ये लेबू है गाइस, और ये बाटिमा, बाटिमा मुई है। गुदोक भी खत्म हो गया गाइस, ये तो खत्म कर दिया मेरे बच्चे ने ना। अभी बारिश के कारण में केले पट्टे भी नहीं मिला। केले पट्टे भी नहीं मिला, इसलिए थाल में मिर्चा भी खत्म हो गया। थाल में खाना पड़ रहा है गाइस। मिर्चा भी खत्म हुआ। मैं तो मिर्चा के बिना नहीं खाता हूँ गाइस, फिर भी मिर्चा के बिना अभी खाना पड़ेगा ना। ये बच्चा, मेरा बच्चा भी हंस रहा है, देखो। वो मेरे साथ खाने वाला है, वो तो फिनिश ही किया। फिनिश ही किया। Acha, sagana, abo phani makle.